Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja areggúa hóbor loi házir ói giyí. Tói hás gorí bicí zoruri ar sóbut só ar bídiyo só kissú riport só loi házir ói giyí. Tói añára bídiyo ahér foijjonto sailé onora bout kissú buzí faribá. Tói hás gorí onora foila cúruttu ze onora sóbi dekór, yar mazé zun manúic ókkol dekór, illa Iranor dhoóñr dhoóñr ki ókkol, engori lidar ókkol. Tói hás gorí Supreme Leader zibá noya boinné Mujtaba Khamenei, íba toledi cúru gorí ore, zin dhoóñr dhoóñr illa ki ókkol asé, National Security Advisor ókkol asé, zin dhoóñr dhoóñr neta ókkol basi giyé goi de asé Israelor hamlattún. Tói bái, inor information zodi dedde óile, mesal Iranor bútottún honó uggúa maincé, honó uggúa maincé, honó uggúa lidaror information ore dedde óile sóiyi sóiyi ibáre 10 million foijjonto thiañ dibo, engori ore Amerikar torfóttún elan goijjé. Mani ere onora zedún neta ókkol dekór, ere onora sinot di asé, nam dile to bout cómoi lagi zaibo. Te ze honó uggúa rentol netar illa sóiyi information zodi US ore diye dile, Amerikare diye dile, Israelore diye dile, ibáre 10 million foijjonto US dollar thiañ diya zaibo. Supreme Leader toledi cúru gorí, Mujtaba Khamenei zibá asé, ibá toledi cúru gorí, ar dhoóñr dhoóñr neta ókkol zin asé, fottí dhoóñr dhoóñr lidar ókkol zin asé, fottí ekzonor. Te illa hoiyóre, illa Amerikar torfóttu elan goijjé. Te ítarattú acá hol óilde Supreme Leader uggúare cóhid gorí ore ítara MOC ot zargói, ore ar dhoóñr dhoóñr neta ókkol maribálla buli ore reward bua goráiye, buijjó né bái, 10 million dibo hoiyóre. Tói bái, házir bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, onora asé hóbor endilla lok fai na hoi no fari. Tói házir bídiyo gán onora share goriba fúni baade. Tói bái, házir onora riport ziyán dekór, yíanot hoódde Pentagonor torfóttu Amerikar, buijjó né, Amerikar torfóttu illa 2500 foijjonto alok uggúa force ekkán dhoóñr aircraft carrier yatoba ship loi defender. Sirif Strait of Hormuz ziyán asé, yíanor mazé Iran loi ore zong gorí ore, Iran loi ore 250 military force ba ground level loi yatoba base or uttún yatoba mani ze honó musibot gorí 2500 force ibáye Iranor uore hamla gorí Strait of Hormuz ziyán asé, yíanolla defender dalok in. Te illa jahaz ókkol nelaibolla buli ore endilla defender engori bái riport amar lok agi hodún 2500. Kintu defender Irani yar age loi to hoi félai, añára ítarar entezar gorí de ítara aiyók, honó jahaz entú nela no zaibo. Ze honó 1 litar oddo Amerika Israelor, endilla Amerikar de Israelor, ar Amerikar de Israelor zin taallukat goré de dec ókkol asé, tarar dos elai dec ókkol asé, ítarar 1 litar oddo tel entú loi zai diya no zaibo engori hoiben. Tobe házir kissú dec ókkol loi zaite Iran loi zin hotá hoódde asé, inore zaite der. Kintu onora riport yían fúni baade onorattún ekka taajjub laibo. Bilkul añáttún taajjub lager bái. Ehón óite fare zong aró beca beci dhoóñr óibo fán lager bái. Kiyólla gorí Amerika especially Strait of Hormuz ziyán asé zaga yíanolla buli zodi 2500 force Iran loi zong goríbolla defender dóri, te onora bafo halot hondilla óibo fán lager muúntu zaiyóre. Tobe hás gorí ore zibá spokesperson asé Teheranor, mani Iranor spokesperson zibá asé, íbar boiyanore loi ore bái hoiyé de IRGC hoóde misá hotá hoóde, añárar Abraham Lincoln ziyán asé, yíanor uore honó hamla no óiye. IRGC hoóde yar age beca beci zodi misá hotá hoiyé Abraham Lincoln yíanore borbad di félaiye, añára en hoi hoi ore, kintu Abraham Lincoln ziyán asé, yían aijjó foijjonto házir gorát asé, mani aijjó foijjonto hamla gorát asé, en hoi ore bái házir ore illa Center of Command ziyán asé, Amerikar torfóttu hoiyé hoóde Abraham Lincolnor uore honó hótara no óiye, honó hamla no óiye, IRGC torfóttu misá hotá hoódde en hoi ore bái hás gorí ore illa Amerikar torfóttu hoiyé. Tobe hás gorí ore zong cúru óilo de sirif Amerikaye misá hotá hoódde yían lok faiyé de, IRGC misá hotá de yían lok no fana zai, kiyólla hoilé IRGC hamla goijjum hoilé hamla gorér, maijjum hoilé marer, endilla morer de óile morer, hor hondilla hamla gorér, bekkín IRGC torfóttu saf saf elan gorér. Etolla bái zong cúru óilo de IRGC honótte misá hotá hoóde lok fana no zai, Iranor torfóttu misá hotá hoóde lok fana no zai, kintu misá hotá hoóde lok faiyé de Amerikar Donald Trump e 2 nombor 24, nombor 24 sanot de misá hotá hoór, Amerikar zin dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, inot de misá hotá hoór. Kintu bái hás gorí zibá Iranor defense minister mara giyé, tobe íba jonaza giyé de din íba mane nela giyé de dahá giyé. Illa Iranor zibá defense minister accíl, zibá mara giyé Israelor endilla hamlar mazé, tobe íbar jonaza ore nela giyé, onora riport ziyán dekór yíanor mazé. Buijjó né? BTV mazé gula dahá giyé. Tobe hás gorí Iranor torfóttu ziyán ziyán luksan ór, ziyán zibá zibá mara zar, bekkín saf saf duniyar muúntu dahá zar, duniyar muúntu aner. Kintu Amerikar torfóttu mara zar de inore super. Yían onora hoi faro, añí hoi fari. Buijjó né? Kintu Amerika ar ki hoó, dhoóñr zin illa IRGC torfóttu elan gorí dinore misá en gorí boyan der. Tobe házir arekkán hóbor óilde, onora zibá hoi faro, kúci de zibá din soli giyé goi. Íbar mazé bái Iranor ze dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, házir ore ebbe joc ókkolor ebbe zibá head asé, íba illa advisor, president, bekkún rasta mazé neille onora deikkó, onora añí sóbi dahái. Tói hás gorí onora só, Iranor zibá ki asé, illa advisor asé, Buijjó né, Iranor zibá security advisor asé, íbar torfóttun endilla zibá judiciary head asé, judge ókkolor, íbar dar presidentor bidire muúntu diyóre hoiyé dé, ziín añárar neta ókkol asé, ín eçé ehón hoçé asé, en gorí hoiyé. Házir ibá hotá yián kiyólla hoiyé en hoilé, endilla zibá ki asé, Amerikar defense minister asé, tar torfóttu hoóde hoóde Iranor neta ókkol bekkún lukaiyé hoóde en hoiyé bái, iyar ek din dui din age eriya. Toi yián ítara hoódde, Iranor neta ókkol bekkún ehón rastar mazé asé. Ki hoiyé dé? Iranor manúic bekkún ehón rastar mazé asé, Iranor leader ókkol, kintu tuáñrar leader ókkol bekkún Epstein file-or island-or uore asé. Epstein island hoilé honnúa no hoi fare né? Gura gura maiyafuain ókkolor bái Arob decor neta ókkol dhoóñr dhoóñr, hás gorí Indiyar Mudir nam uddá aiccé Epstein file-or mazé, onora to bout fúinno de asé. Epstein island hoiyé uggwá island asé. Onora hoó zibár mazé gura gura maiyafuaindor bái zena goijjé de asé. Dhoóñr dhoóñr neta ókkole endilla de 7 bosór, 8 bosór, 12, 13, endilla maiyafuaindor zena goijjé de, gura dhoóñr dhoóñr bura bura beçain di. Buijjó né bái? Ei island zibá asé, íbar mazé tuáñrar neta ókkol. Tuáñrar neta ókkol Epstein island-or mazé, tuáñrar neta ókkol ziín asé, ín rastar mazé en gorí bái, Iranor zibá ki asé, security advisor asé, íbar torfóttun ziín neta ókkolor video asé, Iranor dhoóñr dhoóñr president, ei neta video ínoré share gorí hotá yiánoré lekí diyé. Tuáñrar neta ókkol eçé Epstein island-or mazé, añárar neta ókkol rastar mazé, añárar neta ókkol ziín asé, ín underground-or mazé lukai no táke en gorí. Te yián bicí dhoóñr mozadar hotá asé. Yián mane hoillar bútore lagibó de hotá yián Amerikar. Tar dhoóñr dhoóñr neta ókkol ziín Epstein file-or mazé maiyafuaindor zena goijjé neta ókkol nái, dhoóñr dhoóñr Saudi Arabor giyar nam uddá aiccé zano bái, kingor nam aiccé zano na, Dubair dhoóñr dhoóñr leader ókkolor nam aiccé. Israelor dhoóñr dhoóñr neta ókkol, Amerikar zura Biden, Donald Trump, bekkúnor nam na, endilla Donald Trump-or zediggín nam asé Epstein file-or mazé, édin ar honókiyar nam uddá nái. Tóbe házir Epstein file zibá asé, íba hondilla jinis, file íba hondilla hotorá file, onora report yián sailé buzí faribá. Donald Trump zibá asé, íbaye Iranor zibá hámla goijjé bóli bái, íba sirif endilla Iran, Amerikar manúic ókkolor buzá mutabek, íba sirif Donald Trump-e Epstein file zibá asé, zibár mazé bar bar Donald Trump-or nam aiyér, ei Epstein file-or zoriya Donald Trump-e hámla goijjé de Iranor uore, en hoiyóre bái Amerikar beci manúic ókkole maner. Onora hotá buzí faijjó né hoi fare. Epstein file zibá asé, íbaré zetomma lagatar kúlat asé, Donald Trump-or nam bekkúnottu aró beca beci Epstein file-or mazé nam asé. Buijjó né? Donald Trump-e ei Epstein file-ore manúic ókkole foórai fela fán, Iranor uore hámla goijjé. Epstein file-or hotá no hoiyóre, social news-e hotá no hoiyóre, ehón Iranor jongor hotá hoibó. Etunno maincé Epstein file zibá asé, íbar babote kessú zani no faribó. Ei salaki goríyore Donald Trump Epstein file zibá asé, íbaré kúler de thaimor mazé jong gorí, jong cúru gorí félai de, noóile de Venezuelar uore hámla gorí, noóile de Canadare kobza goríbor, Greenlandore kobza goríbor, noóile ede Iranor uore hámla gorí. Te etolla hoóidde onorare, Epstein file hoóde endilla hótornak, ei Epstein file-or mazé Donald Trump ei bormaci taré ze nam, ar honíkkar nam nái. Etolla ite Epstein file-ottu manúic ókkolor diyanore lari félaibolla bóli hámla íba goijjé en gorí hoódde, buijjó né bái? Tóbe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái. Házir ere Saudi Arabor uore hámla gorónor duara fañssán foijjonto Amerikar tanker damage óiye en gorí report-or mazé lok óiye, háilla onorare hoilam no hoi, hoi no hoi, háilla diyanor hotá kintu añí hámaká onorare hoi. Kintu onora só fañssán, illa report ekkán dam muúntu aiccé, buijjó né bái, hoçé Saudi Arabor base-or mazé Al Sultan, Prince Al Sultan Air Base-or ziyán base asé, yián ammá fañssán tanker, ziyán onora dekór, e tanker inat dile tel bore. E buijjó né? Illa tanker damage óiye en gorí report muúntu lok óiye, kintu Amerika inkar goijjé, yián bilkul jhut hotá, añárar fañssán illa tanker damage no óiye, Saudi Arabor Al Sultan ziyán air base asé, yián ammá Iran hámlar duara damage no óiye, luksan no óiye, en gorí hoiye. Kintu ziyán report goijjé de asé, e report foila ziyán muúntu aiccé, yián ammá report-or mazé accíl de duizon foijjonto Amerikar soldier-or torfóttun boyan diye en gorí hoiye. Mane duizon Amerikar soldier nize baze hoiye de ói, fañssán foijjonto illa zin aircraft giya asé, tanker asé, in Iranor hámlar duara Saudi Arab Al Sultan Air Base ziyán asé, Prince Al Sultan Air Base, yián ammá fañssán foijjonto Amerikar tanker damage óiye, hóraf óiye, luksan óiye en gorí, kintu Amerikar duwa soldier-e boyan di, boyan donor zoriya midiyar mazé yián aiccé hóbor, kintu Amerikar torfóttu yián fake. Donald Trump-or torfóttu, házir Amerikar sorkaror torfóttu fake hoiyóre hoór, kintu bái onora buzí faror, fake hoódde hone Amerikaye. Buijjó né? Kintu bái añárattú mani luwa foribó kiyólla hoilé, eçe hámla no óibo de, endilla hono base nái, Amerikar base nái Middle East-or mazé. Tóile yián añára inkar gorí no faijjum. Tóbe házir Iranor hámlar zoriya Amerikattú mara giyé de fous ókkol ar nize bade mani loiyé de, endilla onora sóiye. E dui háftar mazé giyé de Amerikar torfóttun endilla mara giyé de, Amerikar report mutabek Israel hamla, Iranor hamlar zoriya Amerikattú luksan óiye de hoiyé de, endilla mesal 13 zon foijjonto Amerikar endilla fous mara giyé. Hozon? 13 zon foijjonto Amerikar fous mara giyé hoiyóre Amerikaye nize bade mani loiyé. Zeniba endilla 200 foijjonto injure óiye hoiyóre hoiyé, 10 zon beca beci serious injure óiye hoiyóre hoiyé. Buijjó né? Hozon? 10 zon serious, beca beci injure óiye hoiyóre hoiyé. 170 zon foijjonto injure óiye de bek aiccé hoiyóre hoiyé. Injure óiye de 170 zon foijjonto bek aiccé hoiyóre hoiyé. Kintu bái, iín óilde aró bout misá hotá hoó de saf gorí buzá zar. Kiyólla hoilé edin haillar hóbor ne hoiyé de onorare, só zon foijjonto Amerikar ziín ki asé, era tanker or mazé hamla mala só zon mara giyé bái. Tanker ziyán asé, yián ki ói giyé de, endilla foriyóre crash ói giyé de hamlar zoriya. Toi Amerika híccu hoó de yián añára nize bade hoó fari, kiyólla hoilé hóbor or mazé añára bái 24 ghonta dhub mari táki de. Fottekkán report muúntu forir, onorare fottekkán report muúntu aní dahái no faillé, kintu fottekkán report or hóbor onorare añí zedin lok fai edin ere boyan or mazé hoi félaiya. Report ekkán amar 1 minit ói zagói de uggúa, yó mai onorare bútore golai di félai de. Report or baáttu de hóbor loi report yián or fúañti hoi félai de. Gari. Toi en házir arekkán hóbor óilde, Bahrain or mazé Iranor hamlar zoriya sair zon foijjonto Indian manúic mara giyé, report or mazé lok fai. Ar sóbiyot dehá zar sair zon foijjonto Indian manúic Iranor hamlar duara Bahrain or mazé mara giyé, en hoiyóre report or mazé lok fa zar. Mane kessú public Iranor hamlar duara mara giyé, ziín niki endilla ziín ki asé bái, añí onorare hoilam de, endilla military base or dhake manúic ókkol, public manúic ókkol asé Iranor hamlar duara, endilla military base or uore hamlar dhake hamla ókkol óiye, manúic ókkol gaile endilla mara ókkol giyé de, report or mazé lok fa zar. Toi en házir arekkán hóbor óilde endilla ziyán ki asé Erak asé, endilla Iranor drone Erakor embassy, Erakor mazé ziyán embassy asé Bogdador mazé, Erakor rajdhani ziyán Bogdad asé, yiánor mazé Amerikar embassy r uore Iranor drone zaiyóre foijjé goi. Iranor zaiyóre drone foronor zoriya ere uggúa ki asé de bana bái, endilla oñsé de uggúa radar accíl. Ó añára dúa dekó de, añára lamat uggúa radar accíl. Direct drone zaiyóre zibá radar asé, zibá oñsé bái direct íba zai foijjé goi. Oñsar hotá féla, íba zai fori, íba de fori giyé goi. Buijjó né bái? Iranor hamla beca beci kamiyab ór. Toi bái, alhamdulillah, Iranore Allah kamiyab gorór. Onorare dua gorór, de saf gorí dehá zaibo, onora dua goriba Iranolla buli. Toi bái, házir Amerikar base or uore, Israel or uore, ar endilla Amerikar base ókkol ar Arob dec ókkol, base or mazé ziín asé, Middle East or mazé, íin or uore Iran hamla goijjé zibá video Irane jari goijjé, onora video ibá só. Toi házir Iranor parliament speaker zibá asé, ibá hótornak hotá, ibá beci motola hotá, ibá ibá turot hoiyé de Amerika zendilla añárálla buli ducmon, Israel ó añárálla ducmon, ek dhoilla, dunuzon ek dhoilla ducmon añárálla buli óre, en hoiyóre bái zibá ki asé. Endilla ítarar uore hoóde ettún foijjonto añára hamla gorát táki, ettún foijjonto añára hamla gorát táki, ó juab diyé zettún foijjonto ítarattú no lage añárar uore hamla goijjé de, yián ítara búl goijjé. Ítara añárar uore hamla goijjé, ítara tó asé gom goijjé fán lage, zettún búl goijjé fán no lage, ettún foijjonto añára hamla gorát táki, en hoiyóre bái Iranor zibá parliament speaker zibá asé, íbar torfóttu beci cúndor gorí hotá hoiyé. Toi házir Amerikaye yó alok alok zaga zaiyóre public ókkol asé de endilla zaga ókkolor uore zaiyóre endilla beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé Iranor rajdhanir mazé, endilla alok alok town ókkolor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé, beca beci abar manúic ókkolore maijjé, beca beci manúic ókkol gáil óiye Amerikar hamlar duara. Toi házir sirif ek zagat no, alok alok zagar mazé hamla goijjé. Toi report mutabek endilla Amerikaye total 5000 foijjonto alok alok zagar mazé target gorí gorí hamla goijjé en hoiyóre nize baze Amerika Israelor torfóttu boyan jari goijjé. Iranor bái hoó zar 5000 foijjonto alok alok zagar mazé target gorí hamla goijjé en hoiyóre hoiyé. Kintu ér bútore gura 20-70 zon mane school asé bái, school, hospital, mun ma direct Gaza bái. Iranore Gaza banaibálla buli óre, Folostin banaibálla buli, Lebnan banaibálla buli fura fura kucíc gorí Amerika Israele kiyólla hoilé hospital, school inor uore hamla gorí gorí hamla gore de yíanor duara. Ar fura duniyai zin NGO ókkol asé, fura duniyai zin human right group ókkol asé, bana sirif bana mate de gorib zin dec ókkol asé, inolla mate de, kintu aijja Israel de Amerika edún manúic Folostinot mari félaiye, edún manúic Lebanonot mari félaiye, aijja edún gura fuain, iskulor fuain Iranot mari félar de, aijja tarár zubanottú aijja hók hotá nilibálla buli gore Israele zin gorer in de hóraf ham. Israel Amerika gorer de honikka hóraf óibolla bái, hono NGO torfóttu eddur himmot bilkul nai. Te onora bafo, zin NGO ókkol añára dekír human right olla buli ham gorer de, in bái human right olla ham gorer de asól. Inor olla Amerika ar Europe in itarare fund di di, tiañ di di, buijjó né bái? Tará beca beci dhoóñr ham gorer de, tará bála de. Amerika fura duniyar maze kiyólla tará tu in bála fua gorer de Amerika Israelore, Europore kiyólla duniyar maze tará dikké zulum goijjé de dec nai fura duniyar maze. Israel, Europor dóil, buijjó né, zulum goijjé de manúic ókkolore, oinno dec ókkolore, Afrika óite, Asia óite, in óilde suñsi hái félaiye Amerika, Europe. Te tará torfóttu bái aijja ki goríbo? NGO banai banai, in óilde tará aste aste homar de. Mane tará beci gom, tará suñsi no há. En buzáibolla tará NGO ókkol in nalai. Te bái hás gorí Amerika uggwá illa Abraham Lincoln zin asé, dhoóñr aircraft, in nottún fighter jet ókkol tuli dedde, Iranor uore hamla goríbolla, alak alak zagat zaiyóre, public ókkol zagat zaiyóre hamla goríbolla buli tuli dedde, illa uggwá video muúntu aiccé. Onora zibá yá video dekíba, ibá óilde Abraham Lincoln ók, yáto ba oinno ekkán ziyán aircraft carrier ók, ze hono ekkán óibo duniyanottún, kintu hamla goríbolla buli Amerika tuli dedde, onora video só. Te bái ekkán beci dhoóñr hóbor bái, onora hóbor dhoóñr de hóbor fúni félaile buzí faribá. Iranor maze bái dháke uggwá Kharg Island hoiyóre uggwá island asé, KHARG. Kharg hoiyóre hondilla hoiyóre hondilla spelling. Te island ibáttu bái Irane 80% foijjonto tel gas ókkol ibáttu, island ibáttu bair goré, mane Iran, fura Iranor 80% tel gas bái sirif island ibá uggwáttu bair goré de Iran. Te bái island ibár uore Iran, Amerika hamla goríbo hoiyóre dhomki diye Donald Trump or torfóttu. Te Donald Trump e tomar dhomki diye, Irane yó dhomki diye ibár uore hamla goré de óile, te tuáñrar uore añára endilla hamla ókkol goijjum, zin tuáñra no deba fo. Endilla hamla ókkol goijjum en hoiyóre Iranor torfóttun kintu Amerikare ki goijjé? Warning diye. Te kintu warning dileyó Amerikar Central Command or torfóttu ekkán report bair goijjé, ziyánot zaiya buzá giyé de. Te Amerikaye endilla e zaga yíanor maze giyé de raita endilla 90 yían foijjonto military site or maze hamla goijjé en hoiyóre. 90 yían foijjonto hoó de añára military site or uore hamla goijjé island ibár maze, zibár maze Irane hamla no goitté mana goijjé. Hamla goille hótornak zuab dibo hoiyóre Irane dhomki diye island ibár 90 yían foijjonto zagar maze officially Amerikaye manile 90 yían military site or uore hamla goijjé en hoiyóre hoiye. Kintu Amerikar torfóttu dhomki aró diye de, tuáñra zodi mane ki no goró de óile, Strait of Hormuz kúli no do de óile añára hoó de tel zin, tel nela de asé, ki ókkol asé, inor uore hamla goijjum en hoiyóre bái, illa Amerikar torfóttu dhomki diye Iranore. Te Irane yó hoiye ói, hoó de island ibár uore hamla óiye en hoiyóre Irane nizor mani loiye. Amerikar hamlatte aró hoiye de Iranor torfóttu añára hamla inor zuab beci cúndor gorí zuab di zaiyum. En zuab ókkol dim en hoiye, mane e island ibár uore hamla óiye de yíanolla buli Amerikar zin ki ókkol asé, illa Middle East or maze, illa Arab dec ókkol loi miliyóre illa tel gas nela de zin facility ókkol asé, inor uore hamla goríbo en hoiyóre Iranor torfóttu hoiye. Kintu hamla goríbo hoiye de no, sirif illa kessú kessú dec ókkolor uore ehón hamla gorá Irane cúru gorí di félaiye. Kiyólla en hoile Irane ziyán hoór yían gorér, Irane ziyán hoór yían gorér. Te bái hás gorí Iranor zibá hándalla hoiyóre zibá spy group asé, e group ibáye illa Israelor zibá military intelligence head asé, zibá head accíl, former military intelligence head zibá accíl bái, e ibár endilla 50,000 foijjonto zoruri email ore, zoruri email, intelligence hoile bái ibá, military intelligence hoile ibár email hoilla zoruri email óibo bái. Endilla 50,000 foijjonto email zin asé inore Inde Handala ziba Iran spy group asé íbaye, íbar mobile ore hack goríyore, íbar email ore guna hack goríyore, íbar email 50,000 foijjonto email ore public gorí di félaiye. Email ore nerai sur gorí loi félaiye. Handala spy ziba group asé Iranor íbar torfé. Íba íbain beci kamiyabir sáte ehón ham ókkol gorí zaron asó. Añí onorare bout yar age Handala group ziba asé, íbar age yar age hoiyí, yar age zin hamla Iranor mazé yar babote hoiyí, kintu zin Iranor mazé protest ókkol goijjé de, inor babote Handala group e bout ham ókkol goijjé, Handala group ziba asé Iran spy group beca beci mozbut bái, alhamdulillah, beca beci mozbut bái, enen ham ókkol goré de, zin Israel Amerika no de babe. Toh en házir Hamas torfóttu hoiyé de Iran hoóde ehón, Iran hoóde ehón, mane ki goijjé, mane Hamas torfóttu hoiyé de Iran ehón Arob dec ókkolore hamla gora bondo gorí félai, en gorí ben Hamas torfóttu hoiyé. Toh onora hoiba de Hamas torfóttu endilla kiyólla hoiyé, etodin bade asé, ben Hamasor leader ókkol zin asé, ehón Arob decor mazé asé, Qataror mazé asé, buzó né? Toh házir Hamasor leader ókkol zin Arob dec ókkolot asé, toh Hamasore toh Irane support goré, onora hoi faro. Toh Hamase Iranor ulda hono hono toh hobo né? No hobo. Ei Arob dec ókkol asole Hamase hoibar, kintu toh Hamas zehót Arob dec ókkolot táke, toh Hamas toh Arob dec loi mili táki no fare né? Ei hísabe hoi dibo, onora amte no buziba, mane Hamas amte opposite ói giyé. Onora hoile hobar amma funi ore taji hoi zaibo. Buzó né? Tobe házir ere zin onora video ókkol dekódde asé, TikTok or mazé 15 second na, 15 second na, 20 second na video ókkol, bekkún misa video bái. Onorare real sobi, real video, buzó né bái, hono ekkán real hóbor investigate gorí faitam hoile onorattú incállah. Ar hóbor saidé onora incállah beca beci real hóbor faiba, buzó né? Toi onora fottek bái ende video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment ot hoi zaiba. Toi video gán lamba, onora bout kiyóttu añí hoi fari, lamba óile bái onora bafo sai lamba óile lamba hóbor. Mesala tuáñra añí 10 minit banaitam óile 10 gán hóbor, 20 minit banaitam óile 20 gán hóbor. Ar hono hodin jinis onora buzi faijjó. Toi uggwá video saile to bout hóbor onora zani fariba. Endilla ar ki. Ar video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile onora hoi zaiba. Toi añí kucíc goijjum onora ar uggwá video loi házir óibolla. Assalamu alaikum.